Hafoin Dozan Taekwondo KONI Timor-Leste sai kampiaun jerál iha eventu Korean Embassy Cup tinan 2025 ne'ebé hala'o iha Jináziu Desportu Dili durante loron rua foin lalais ne'e. Treinadór prinsipál Dozan Taekwondo KONI Timor-Leste, Nilton Cortereal Lemos, promete ba futuru Dozan refere sei kontinua halo esforsu fó treinamentu rotina ba membru sira di'ak liután, nune'e bele prepara ba eventu importante sira ne'ebé akontese tuirmai. Sin, Dozan KONI, desde husi inísiu kedas to'o ohin loron, sempre ho preparasaun, husi inísiu kedas, la'ós haree de'it ba eventu, maibé Dozan KONI sempre ho treinu ne'ebé maka ho loroloron, hodi hein eventu sira ne'ebé maka atu tuirmai. Ne'ebé Dozan KONI uluk kedas, ho mai ho prinsípiu ida katak, siapkan payung sebelum hujan. Entaun ami prepara antes, molok atu eventu. Enkuantu iha ámbitu serimónia enserramentu eventu Taekwondo Korean Embassy Cup ne'e, treinadór Dozan Taekwondo KONI Timor-Leste, Nilton Cortereal Lemos, nafatin enkoraja membru sira atu labele lakon vontade treinu, hodi nune'e ba futuru bele reprezenta Dozan ba hola parte iha eventu rejionál sira. David Gonçalves, GMN.